Mae Siwmper Wlân yn dren poblogaidd ymhlith celebs fel Rihanna a Dri Hemingway. Ond, sut fydd dwy a steil hollol wahanol i'w gilydd yn gwisgo'r trend? Yn gyntaf, Cali, sydd â steil merchetaidd ac yn hoff o ddillad y stryd fawr. Mae Siwmper Wlân i weld yn bobman ar y stryd fawr, a fi'n falch iawn bod nhw'n ffasiynol tymor yma. Achos fod y jwmper yn fawr, mae fe'n bwysig dangos siap y corff. Felly, fi wedi defnyddio shot lliw piws i fynd â fe. Mae'r belt hefyd yn helpu tynnu sylw at y wast. Achos fod y loafers yn ffasiynol iawn tymor yma, fi wedi ffindo par ciwt yma sydd y sawd ydyn nhw. Nesa, Rachel, sydd â steil fwy unigryw. Mae Siwmper Wlân yn rhywbeth glasurol a mae pawb gyda un, so fi'n credu bod lot o bobl yn ofni trial y mas. Fi'n credu byddwn ni'n gweud wrth rhywun sydd heb gwisgo trowsus ar un o blaen i fynd am lliw eitha subtle a ddim unrhyw beth rhy over the top. Mae'r ffordd yn rili ffasiynol tymor yma, mae fe'n rhywbeth bydd gyda chi am byth. Mae fe'n adio texture neis i'r wisg a adio dimensiwn arall. Allech chi wisgo'r wisg yma i fynd mas yn y nos neu i fynd i'r dre yn y dydd os byddech chi'n rhoi'n fflats gyda fe yn lle sodle. Un trend, ond dau edrychiad hollol wahanol. Peidiwch â bod ofn trio un o trends y tymor, y Siwmper Wlân.